បាទសូមជម្រាបសួរបងប្រិយមិត្តអស់មនស្សសង្គមយូធូបបាទថ្ងៃនេះបងជួយជំនួយស្មាតវីដេអូសាយថ្មីហើយស្មាតវីដេអូថ្ងៃនេះចង់បង្ហាញអំពីការពាក់ព័ន្ធការពីអខុនហ្វេសប៊ុកហ្នឹងហើយហើយយើងដឹងថារាល់ថ្ងៃអខុនហ្វេសប៊ុកមានការខូចមានគេហិចអីយ៉ាងដែរច្រើនមែនទែនជាពិសេសអខុនហ្វេសប៊ុកដែលបង្កើតទៅតាមដែលទូរស័ព្ទ អខុនហ្វេសប៊ុកដែលបង្កើតតាមនៃទូរស័ព្ទនេះគឺងាយស្រួលក្នុងការទៅយកទៅតាមអ៊ីនធឺណិតបាទហើយខូចច្រើនផងដែរអញ្ចឹងដើម្បីការពារអខុនហ្វេសប៊ុកយើងថាយើងមានទីសាយណាដើម្បីការពារកុំឲ្យគេហិចអខុនបាននេះជាចំណុចសំខាន់យើងទោះបីជាយើងការពារមិនបានប្រយោជន៍ដែរហើយនោះក៏យើងមានវិធានការមួយចំនួនដើម្បីការពារដែរណាដើម្បីការពារដែរ ឥឡូវមកខាន់ពីយុខ្ញុំបញ្ចូលជាប្រមាណ 3-4 ចំណុច សម្រាប់បងប្អូនពីម្ដងគ្នាដោយសារតែនៅថ្ងៃទី 1 ខែ 8 គេហិចអខុនរបស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំគាត់ថាវីដេអូនេះអ្នកដែលហិចហ្នឹងគាត់អាចមើលឃើញវីដេអូទៀតពីព្រោះថាអ្នកដែលហិចហ្នឹងគឺគាត់ចូលទៅមើលក្នុងវីដេអូនោះហើយគាត់ចូលមកហិចតាមជាជាក់អញ្ចឹងបាទបើអ្នកដែលគាត់ទៅលេង Facebook ចូលមកហិចខ្ញុំគឺមិនបានចាប់អារម្មណ៍តែអ្នកដែល គឺវីដេអូហ្នឹងគាត់ចូលមកហិចបើវីដេអូខ្ញុំគឺខ្ញុំបរិញ្ញាបត្រមកអាធីម Facebook ហ្នឹងគឺវាលោតមកវានឹងជាប់នៅក្នុងខ្ញុំខ្ជិលលុបហើយពេលដែលខ្ញុំបញ្ចូលទៅក្នុង YouTube នៅពេលព្រឹកណាបាទមកពេលព្រឹករហូតដល់ម៉ោង 7-8 ល្ងាចមកគេហិចខំគេហិចខ្ញុំក៏អត់ធ្វើដែរខ្ញុំទុកទៅចោលគេហិចហើយខ្ញុំទុកចោល រហូតដល់មួយយប់មួយថ្ងៃបាទខ្ញុំចាប់ដើមធ្វើវិញខ្ញុំទទួលយកអខុនត្រឡប់មកវិញហើយខ្ញុំនឹងកែប្រែនៅក្នុងអខុនមួយចំនួនកុំឲ្យមានបញ្ហាតោះឥឡូវមកខាងយូបាទចំណុចទី 1 គឺបង្កើត Facebook account ត្រូវមាន Gmail យ៉ាងតិច 2 បាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនពេញម្ដងនេះបង្កើត Facebook account ត្រូវមាន Gmail យ៉ាងតិច 2 បាទបងប្អូនដឹងហើយថា dưới có một cái account Facebook đào lịch đào thu sập nhưng tới vô Gmail một cái nhé chẳng dân vô account Gmail muốn một cái mình chẳng hết bên này dân một cái account Gmail hả bọn ổn dân thử bọn các account Gmail mùi tiền xây mùi tiền nhé tạm bây contact gì pin này recovery pin chuộc này nên thà Facebook muốn cứ nhà account Gmail pin นั่นไงมวยสําหรับจะล็อกโจลธรรมดาเพิ่นได้มีปัญหาจึงอัญล็อกโจล account recovery มูเทียด recovery มูเทียดบ่านะนั่นไงឥឡូវយើងមកកាត់ account ធម្មតាយើងមកកាត់ account មួយមិនអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកកន្លែងនេះណាពេលមកកាត់ account ហ្នឹងចូលបងកាត់ account ហើយវាចេញមកជាធម្មតានៅ Facebook ហ្នឹងណាអញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែមួយទៀតបងប្អូនបង្កើត channel មួយទៀតមក ចូលកន្លែង alert about recognize login បងប្អូនចូលក្នុងហ្នឹងហើយដាក់ account Gmail មួយទៀតកុំចាំដាក់លេខទូរស័ព្ទទេណាដាក់ account Gmail មួយទៀតក្នុងហ្នឹងណានឹងដាក់ចូលក្នុងទៀតអញ្ចឹងបាន account Gmail 2 សម្រាប់ serenity វាក្នុងហ្នឹងណាសម្រាប់ការពារ contact វាវិញទៅមក 2 ហ្នឹងវា recovery ទៅវិញទៅមក វាមានបញ្ហាឯមួយ វាទំនាក់ទំនងគ្នាណាវា alert នៅក្នុង Facebook ហ្នឹងអូ alert នៅក្នុង Gmail យើងអាច contact ជាមួយវាបានហ្នឹងមួយតាយើងទៅមួយទៀតចំណុចមួយទៀតគឺទី2ណាដែលខ្ញុំមកទី2 Facebook account ដាក់លេខទូរស័ព្ទដើម្បីទទួលសញ្ញាពេលគេហិច Facebook ណាពេលដែលគេ lock Facebook វានឹងលួចសញ្ញាអញ្ចឹងដាក់កន្លែងណាណាអញ្ចឹងវាមាន Gmail 2 ហ្នឹងមាន មានលេខទូរស័ព្ទទៀតហ្នឹងយើងដាក់តាមណាតោះខែពេលយើងទៅអស់គ្នានេះចូលកន្លែងនេះអូបងនេះ use auto choose now use two factor
factor nè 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 ấy nhưng còn chắc xong lấy đấy nè nè authentication authentication nè cái năng máu châu cái năng máu cái năng sản phẩm bằng bọn nó đặt lấy chủ sản mình chẳng phải lock trên lock ai từ bên trong máu cứ dương mình lấy chủ sản mình chẳng phải lock thì mình luôn lấy cầu về sành ai của mình lấy cầu chẳng phải kề lock bao dương phần nào này trong lock bao dương cứ vì thử luôn lấy cầu đây nè châu mà cảm tụ sạc vậy nè ta lấy cầu nó là không năng cứ kề ở mức khởi tề như cái này cái nhá sexual thì cầu này nè if we not tie a lock in from nè thì device nè chẳng những đặt tại năng một tiền cái nhá việc mà gmail ví facebook mua gmail ví lấy tụ sạc mùi này chẳng bị căng là khẳng được vậy nhé tòm tiết nhé tòm tiết cứ lấy còn một sọt một nhóm này nhé thì bấy trời đặt mật thẻ nơi không Facebook bỏ kháu trang tích phải bạn bấy nhé dân lại nế ông có thử đá là thì bấy trời đặt mật thẻ không Facebook bỏ kháu trang tích ở bạn bấy nè dưới thời đại mật thẻ bây giờ mật thẻ nó có lẽ là cà phê đây nhắc cho mặt trời trên là sao được nên không nói mình mật thẻ trong bản đã hào chắc cho mặt thời cả trời hỏi tìm mới thiệt nên bạn hạ đó như này thôi chân chúc nhỉ chúc friend chúc friend bị bấy đỏ phám bấy contact và sân bản nhẹ lock out nhắc chưa được mật thẻ bạn bấy và sân bản nhẹ tự tùa bàn ca lock out nên là mình miền bành hàng ngày khối nhưng chờ mật kệ bạn bay của mẹ bay từ phàm này nè nhưng miền bành hàng ngày khối miền bành há mật kệ này để tiền tiền chẳng vì tiền tiền cà phê gì nè tiền tiền cà phê gì có bao nhiêu miền bành há lời cho mặt bay chúng nói cho mình nhé ta lời cho tôi chúng nói thì bố mà khát tình dục chúng ta tìm muốn cứ Facebook account đặt private đặt privacy các bạn đã privacy the private privacy nè chúng chẳng chứ cầm áo account bao nhiêu public account là xong tốt cứ chúng trong gì account là dân bằng cái chuyện mua nên account là dân pra nơi không ca chụp cho mua nên like page account chọn mua hàng lại thế nên cứ mình chăm bạch bằng hàng chia xa thì là lại thì tới thế là cứ lại cầm bằng lại bàn tràn thì nên chỉ được sống thẳng đó mình tờ cái mưa bò rồi miên là không account Facebook như thế và sân bạc không nóng dân qua được Gmail nên mà sân bạc không nóng dân qua được Gmail á thì chúng ta chỉ muốn á chứ như châu lại nè nhẹ lại publish là publish nhẹ đó chắc cho cái này năng máu bà lại nhất dân thử gì chứ mà trăm tiên tiên public những tiên tiên ta từng nói miền friend không friend lại nhất từng edit máu nó ở miền nam mơ cần chứ gì đã thầm ná thầm friend thầm ná thầm friend thằng thiện mang này cũng đấy nobody thì đã ở về trong friend vì tầm hèn tới cái friend nhất cứ mở khởi nhé này mà tiếp cái lại privacy lại này privacy cái nào mà chắc trong là không đọc trong cứ only đúng không only me đúng không only me chúng mình tìm thì ao cái score account của chúng thế, account Facebook của chúng thế, để sao chúng ta chỉ nghe ở pra chúng mình lại thế, nhưng chắc bằng phần nào hết đã pra chúng mình lại thế, cũng chỉ dễ bằng cái score Facebook chúng chưa làm thế, là ta cái hack Facebook dễ cứ ta ra chỉ nghe ta ra lại thế bây giờ ta bán bằng tài đó, nhưng chắc những thứ gì đó Facebook dân đập chốt cho mua năng lại thế, cứ từ đang mất bật bán cả mang cái score ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.